148. Écoutez bien. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel du haut des cieux. Louez-le dans les lieux élevés. Louez-le, vous tous ses anges. Louez-le, vous toutes ses armées. Louez-le, soleil et lune. Louez-le, vous toutes étoiles lumineuses. Louez-le, cieux des cieux. Et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux, qu'il loue le nom de l'Éternel, car il a commandé et ils ont été créés. Il les a affermis pour toujours et à perpétuité. Il a donné des lois et il ne les violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre. Monstres marins et vous tous abîmes. Feu et grêle, neige et brouillard. Vent impétueux qui exécutait ses ordres. Montagnes et toutes les collines. Arbres fruitiers et tous les cèdres. Animaux et tout le bétail. Reptiles et oiseaux ailés. Roi de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants, qu'ils louent le nom de l'Éternel, car son nom seul est élevé. Sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Il a relevé la force de son peuple, sujet de louange pour tous ses fidèles. Pour les enfants d'Israël, louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses. Qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. Il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire. Qu'ils poussent des cris de joie sur leur couche. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche. Et le glaive à deux tranchants dans leurs mains. Pour exercer la vengeance sur les nations. Pour châtier les peuples. Pour lier leur roi avec les chaînes. Et leur grand avec des sceptres de fer. Pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Bien-aimés, tout ce qu'il y a sur la terre, tout ce que notre Dieu a créé, vent, étoile, soleil, lune, tout ce qu'il y a sous la terre, tout ce qu'il y a dans les cieux, tout ce qui existe, monts et vallées, montagnes, collines, tous les animaux, l'univers tout entier et tout ce que ça contient, loue l'Éternel. Loue l'Éternel. Qui n'a jamais entendu le bruit des oiseaux le matin? Tôt le matin, les oiseaux louent le Seigneur. Bien-aimés,
bien-aimé. Pourquoi tout ce que ton Dieu t'a fait pendant ces 40 jours, du fond de ton cœur, tu ne pourras pas ouvrir ta bouche et le louer, le célébrer. Bien-aimé, le Seigneur a fait de toi un sujet de louange. Donc, ce n'est que des chants d'alléluia que, à partir de maintenant, sortiront de ta bouche. Amen.